Fyrsta skólaárið einkenndist af harkalegri busun, nunnupissi, skinkustælum, klíkuskap og drama. Í öðrum bekk og meðal annars fyrsti slaufudárum haldin í háaherrans tíð, þar sem ofur tjé kom sá og sigraði. Ekkert. Nema búningakeppnina. Yey! Það ár fórum við til Danmerkur á vit ævintýra. Skólastjórn Kvennaskólans ákvað að velja leiðinlegasta bæ Danmerkur, Sölneborg, en sá þú til þess að við yrðum í Kaupmannahöfn yfir laugardagsnótt. Takk. Í þriðja bekk kynntust þau Shakespeare náið og allir gerir Rómeó og Júlíu góð skil. Vorum að peysufatadagur þar sem við rokkuðum blautan skottis. Það var það gaman að það sá sér ekki allir fært að mæta úrslit getur betur daginn eftir. Já. Eftir þriðja bekk heldum við til Spánar í útskjöldaferð en við ætlum ekki að fara neitt fínt í eflið þannig að geti sætt blíðunarkennt busana og annara viðkörma svo. Í fjórða bekk byrjuðum við nýjum kvennum. Tók ekki langan tíma til átta sig á því hvað við söknuðum gamla kvennum sort. Það hafa 11 manns hætt í þessum bekk. Svo við erum ekki fullkomin og viljum þakka eftirfarandi kennunum fyrir að höndla okkur í fjögur ár. Ásdís Arnald, Sævar Hilbert, Ásdís Ingols, Sigurbjörg, Jóhanna, Ásta Skærings, Ásta Emils, Árný, Dindi, Vala, Haukur, Auður Leifs, Guðrún Erla, Ársæll, Greta, Erla Elín, Elma, Björg, Alexandra, Björg og sérstaklega Þórey, hvað ertu? Erum við til nokkuð þá? Nei, herru, þú farið hérna, hvað er piparkökkina? Já, eina piparkökku fyrir hvert okkar, þetta mjög simpólíst. Og að lokum viljum við þakka Wikipedia, Spark